Tuir informasaun husi Polísia Eskuadra Dom Aleixo, suspeitu na'in-rua ne'e hemu tua lanu hodi halo movimentu ho motorizada iha área Bairru Pité, iha tuku 10 kalan, segunda semana ne'e. Suspeitu na'in-rua ne'e deskonfia lori ho samurai no tenta atu xoke ema nia oan-feto sira ne'ebé la'o iha estrada, maibé ikus mai sira na'in-rua mós monu hodi halai husik hela motór iha kruzamentu postu polísia Bairru Pité. Ho akontesimentu ne'e suspeitu ho inisiál DGS entrega an ba iha polísia hodi halo prosesu identifikasaun. No iha kuarta semana ne'e, membru Konsellu Polisiamentu Komunitáriu entrega tan suspeitu AS ba iha polísia no rekolla ona motór Beat ida hodi asegura iha eskuadra polísia hanesan evidénsia. Suspeitu DGS rekoñese sira na'in-rua lanu todan no kondús motorizada hodi halo movimentu iha Bairru Pité. Kamu la'o sala ne'e. La'o sala, sa. Sekarang sala karik ha'u labele mai. Atu sala, atu tenke mai, tanba sala ha'u tenke mai, tenke mai duni ha'u hon situ. Ami sebenarnya mai para atu puli loos ne'e, tanba sala. Sekarang ami lori, lori, ami lori ne'e. Sekarang sala karik ami la sala ne'e. Komu lanu, lanu duni, sala lanu mak be. Komu be, ne'e kalan ne'e, ha'u mai fali ha'u ne'e kan tuma hela motór ya. Oh, motór be, ne'e polísia lori bá tiha ona. Entaun dia harus kami dapat pilih bá tiha ona. Nah, ida-ne'e mak hato'o, hato'o ne'e, ida-ne'e harus bá tiha ona, hato'o dia be. Motór be, dia, ne'e polísia lori bá tiha ona. Entaun ha'u ne'e Kaikuli. Entaun ha'u sei bá Kaikuli lai ya. Mai fali ne'e. Tuir Lei númeru 5/2017, bandu ema kaer sasán kro'at hodi hakanek ema nia isin-lolon no habadak ema nia vida. Napoleão Xavier, GMN.